Acara nyang tanyoe peugét nyoe beurangkat dari saboh niat besar, yaitu ingin masa depan tanyoe lebih baik dengan taikuti petunjuk-petunjuk agama. Petunjuk nyang neupeugah lé Allah di dalam Al-Quran, juga nyang neusampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang kemudian neutuangkan lé para alim ulama di dalam kitab-kitab. Maka sigohlom jih, meunyoe beutôi malam nyoe tanyoe tahadir keunoe untuk taikot majlis ilmu, pastikan ilée bahwa hana sesuatu laén nyang leubeh penting untuk saat nyoe taikuti. Jadi, sambilan sigohlom selesai jok seudeukah atau infak untuk fakir miskin, tamulai aju ilée bacut-bacut. Nyang seudeukah jok aju, tapi ulée keunoe, punyueng keunoe. Nyang bék kriet-kriet, jok aju. Nyoe dia tameukriet, nyan nyang yue meuseudeukah Allah. Nyang yue infak soe? Allah. Nyang bri rezeki geutanyoe soe? Maka Allah neucuba geutanyoe. Nyan lôn bri rezeki keu jih, watée tanyoe yue nyang peue item. Meunyoe geutanyoe tameukriet, Allah ka geumeukriet ngon tanyoe. Keu jih tanyoe pakon susah that meurumpok rezeki. Teuka kadang até kriet that. Kriet. Doa keudeh, "Ya Allah, neubi beumudah rezeki, beumurah rezeki lôn, beumudah." Bah kriet kah? Aduh, kuat that meulakée, ka bi han ka tem. Meulakée paih kuat. Maka bèk yo-yo, nyan seudeukah nyan, nyan nyang beuikhlas, beukareuna Allah, bèk keumalèe, bèk ka hana meu'oh ngon ini deh. Nyan, nyoe ka hana meu'oh, alah jih kan seudeukah, idong seudeukah. Nyan teuh hana pahala. Gadôh pahala. Ikhlas ju kareuna Allah. Nyan investasi tanyoe takeubah di sisi Allah nyang neurobah menjadi pahala besar. Bak malam nyoe, geutanyoe tabeuet berkaitan dengan hal yang paling utama perjuangan Rasulullah. Di mana tanyoe tateupeue inti dari yang diperjuangkan Rasulullah adalah untuk manusia nyoe bahagia abadi, selamat dunia dan akhirat, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Di dunia bahagia, di akhirat juga bahagia. Nyan perjuangan inti daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam neuperjuangkan lé Rasulullah, neuawali ilée oleh perjuangan ilmu, perang kejahilan. Karena setiap akibat buruk yang dirasakan lé manusia hana lepas dari kebodohan dan kejahilan. Kesuksesan sidroe-droe manusia dimulai oleh ilmu pengetahuan. Gagal ilmu, maka gagal kehidupan dan gagal setelah kehidupan. Maka, generasi sahabat dalam sejarah generasi-generasi di dunia semenjak Nabi Adam adalah generasi yang paling bersemangat mita ilmu. Saat bahas tentang ilmu, saat mendengar ilmu, nya adalah saat yang paling bahagia dan paling gembira, paling senang. Barô geupiôh geubahas ilmu watée geujak WC teuka. Watée teungeut. Tetapi di saat geumulai aktivitas, nya hanya selalu ingin berbicara, membahas dan mendengar ilmu-ilmu yang bermanfaat. Sehingga generasi para sahabat adalah generasi awal kebangkitan ilmu pengetahuan. Malah Eropah, nanggroe-nanggroe Eropah nyang maju dimulai lheueh persentuhan deungon peradaban ureuëng Islam. Jadi, seumangat mita iéleumé nyan luar biasa, sehingga takalon teuk lam hadis-hadis Nabi tentang motivasi dan dorongan untuk mencari ilmu dan menambah ilmu. Sehingga geupeugah, ureuëng nyang hana galak keu iéleumé, hana keubaikan bak ureuëng nyan. Akibat jih hana gét. Sehingga hadis Rasulullah neupeugah, salah satu daripada lhée boh keulompok nyang han tamong syurga, walau na geuseumbahyang, walau na geupuasa, walaupun na geuék haji, walau geuboh zakeuet, la yuhibbul ilma wa ahlah. Hana galak keu iéleumé dan hana galak keu ureuëng ahli iéleumé. Tidak cinta ilmu dan tidak suka kepada orang yang berilmu. Nyan tanda manusia ini manusia tidak ada kebaikan. Keu iéleumé hana galak, keu ureuëng na iéleumé hana galak. Malas, bosan. Hal yang paling membosankan bagi geuhnyan nyang keu mita iéleumé. Maka tanyoe nyang hadir keunoe malam nyoe, tameudoa bak Allah menjadi pencinta-pencinta ilmu. Iéleumé nyang neuwarisi lé Rasulullah. Menjadi pencinta-pencinta ahli ilmu. Karena neupeugah lé Rasulullah, "An-nasu ma'a man ahabba." Manusia bersama orang yang dicintai. Tanyoe meunyoe cinta kepada Rasulullah, berarti uroe akhirat bersama Rasulullah. Cinta kepada ureuëng nyang saleh-saleh, ahli kebaikan, berarti di akhirat tanyoe bersama ureuëng nyan. Maka lihatlah peue hobi tanyoe, peue nyang geutanyoe cintai. Kalau hati menyintai kebaikan, maka syurgalah tempatnya. Maka dalam hal nyan, iéleumé nyang neupeurunoe lé Rasulullah, pertama, iéleumé nyang menyangkut deungon keutuhanan, menyangkut deungon tauhid, nyang berkaitan ngon iman. Nyan tanyoe harôh pareksa droe maséng-maséng, beupasti ka seuleusai iéleumé tauhid walau minimal kadar peureulée ain. Tajak bak ureuëng nyang ahli iéleumé, tatanyong, "Kira-kira lôn Teungku, lôn gurée nyoe, ka glah iman lôn?" Bék tapike-pike keudroe teuh nyoe sang. Droe ka glah. Pakon keu jeuet glah, keutimbang ngon sijih meula tai teupeu. Bék meunan cara. Sigohlom maté, beubagaih-bagaih pareksa aju. Karena meunyoe hana iman bahaya. Bahaya hana teungoh dari neuraka, kekal dalam neuraka. Bék na iktikad-iktikad nyang salah nyang berkaitan dengan tauhid. Meunyoe serius hana treb jeuet teuh, meukareuna beu-o teuka. Nyan pastikan. Meunan cit keu aneuëk tanyoe. Hal nyang paleng beujasa sidroe ureuëng chik teuhadab aneuëk nyang ubé buet that, di saát ék geuwarisi iman keu aneuëk. Kiban cara aneuëk geutanyoe beuna iktikeuet nyang beutôi, nyang beukaitan ngon tauhid. Peurtama, ngon nyan jih seulamat dari kekal lam neuraka, han kekal lam neuraka. Salah apabila leubeh tapeunteng taseumike takeubah keu aneuëk, nyoe bina lampôh takeubah. Beuna blang keu jih. Pat iduek singoh watée hana lé geutanyoe. Nyan leubeh brat dan peunteng, leubeh susah keu hana lampôh teumpat iduek. Leubeh susah keu hana eumpeuen ipajoh. Teutapi hana peureunah susah teuh, pakri aneuëk lôn gohlom glah keu iman nyoe. Gohlom lé mita iéleumé nyang glah iman. Nyang paleng beurharga hana leubeh beurharga laén seulaén iman. Han mungken meunjadi peunghuni syurga meunyoe hana iman. Han mungken seulamat dari keukai dari neuraka meunyoe hana iman. Bahagia abadi jih, fondasi nyang paleng peunteng, peuglah iéleumé peureulée nyang beukaitan ngon tauhid. Maka jak bak majlis taklim. Ha. Kiban tapeugét teuma. Kadang tajok sikula inan, teutapi tauhid han itumé inan. Iman han itumé inan, payah tamita pat laén nyang peunot na iman. Itulah kasih sayang orang tua terhadap anak. Bék salah cara sayang. Boh inoe meunoe. Tanyoe nyang na aneuëk nyang ubeut-ubeut saboh, cok saboh sapo tapeudeh apui malam nyoe tatiek lam apui nyan. Siap? Cok ju saboh sapo nyang paleng ubeut lam kawan saboh mantong. Kira-kira jeuet tatot aneuëk dalam neuraka? Neuteurimong? Meunyoe na ureuëng laén jicok jak thom lam apui nyan, neumeubéh neutran? Ha? Kon neulawan? Han lawan? Hai cok aneuëk tanyoe cit lam apui. Udeh apui beugöt raya tiek saboh-saboh. Itu nanti. Hai itu kan? Membiarkan anak hana glah iéleumé tauhid, leubeh nibak nyan tabiarkan lam apui neuraka. Siap? Maka sayangilah aneuëk. Meunyoe sayang keu aneuëk, lôn hai aneuëk hai, hana susah, hana peue ka pajoh untuk mupeue keudroe. Teutapi susah meunyoe hana iman lam dada. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, peujuangan Rasulullah berkaitan dengan iéleumé akhlak. Gét sikap dan perilaku nyang berhubungan ngon Allah dan gét sikap dan perilaku nyang berhubungan antar sesama manusia. Akhlak. Manusia nyang gét akhlak pasti taat kepada Allah, baik dengan Allah dan juga baik antar sesama. Maka geubri iéleumé nyoe teuntang iéleumé akhlak. Tem peubuet ibadah, gét dalam keuhidupan. Nyoe iéleumé nyoe nyang neupeujuang. Hana generasi dalam sejarah manusia nyang leubeh gét akhlak daripada generasi para sahabat. Ureuëng nyan adalah ureuëng udeb paleng mulia dan paleng bahagia. Mungken ureuëng nyan hana rumoh lagée istana, keundaraan paleng unta atawa keulidée. Keuhidupan di jameun nyan, teutapi mereka manusia paleng sukses dan bahagia. Udeb lam donya bahagia, geukeubah donya nyoe meunuju syurga. Generasi tanyoe uroe nyoe, peue generasi bahagia, peue generasi susah? Tanyoe, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang lam lasah nyoe, nyoe mandum nyoe. Kira-kira peue ka meusapat ureuëng seunang mandum inoe, peue meusapat ureuëng susah? Ha? Susah, ya? Seunang mandum. Padit droe nyang seunang, ci duek beumeukleh dah. Seuneuk peugah haba keu ureuëng nyang susah-susah. Nyang hana susah sagai, ci tunyok jaroe. Tan susah nyang seunang sabe-sabe, ju meugeudong tan susah nyan. Droeneuh na susah ngon lôn, oh, lôn susah. Nah, ci tunyok jaroe. Nyan manusia luar biasa. Aneh, manusia aneh. Pakon keu jeuet hana bahagia? Alasan macam-macam, kan? Pertama, alasan gasien, tabok. Alasan hana paih ureuëng chik, ié aneuk. Seubab ureuëng chik, ié ureuëng chik, alasan seubab aneuk. Paih susah, peue lheueh na jih na leupah susah. Sabe-sabe peuna masalah, paih brigét. Nyang peurumoh alasan lakoe, nyang lakoe alasan peurumoh, kôb jai alasan keu. Peugah, "Lagée droeneuh mangat, di ureuëng kaya jih hana susah lagée lôn, ilôn gasien ku, meunyoe kaya lagée geuh nyan, seunang teugeudeh." Teutajak bak ureuëng kaya nyan, deungoe geupeugah leupah susah cit. Susah peue laén lom. Ha. Nyan lam rumoh peunoh AC. Watée tadeungoe-deungoe geujak, "Panas ini, panas." Apa jih deungoe paki dua geuh, panas jih. AC na. Ah, panas. Nyoe meunan. Oh, droeneuh pike gob sagai nyang seunang, nyang susah sidroe teuh, ya. Nyoe meunan. Ya ubé buet. Ha. Ya ubé buet, manusia tidak akan pernah bahagia kalau miskin akhlak. Dan manusia han akan bahagia berhubungan dengan ureuëng nyang gasien akhlak. Nyan ya ubé buet that. Maka malam nyoe, tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang gét akhlak. Apabila geutanyoe gét akhlak, kita akan bahagia dan membahagiakan yang lain. Meunyoe geutanyoe brok akhlak, geutanyoe han akan pernah bahagia dan menyakiti yang lain, merusak kebahagiaan ureuëng lain. Sehingga nikmat Allah kompak generasi sahabat menjadi generasi kuat, sehingga ureuëng nyan kompak dan bersatu adalah wujud dari keberhasilan neubangun akhlak lé Rasulullah. Uroe nyoe kacau balau, konflik. Mulai dalam rumoh tangga konflik, lam gampông konflik, karu, ang-ing sabe-sabe. Ya ubé buet. Bukan karena apa-apa, tetapi karena gasien akhlak. Droeneuh ureuëng inong, meunyoe brok akai lakoe, bahagia. Ha, kan? Hawa, dia geudeh nyang gét-gét akai, kan? Tapi na teuh. Roh gohlom keunan watée ka lheueh ka hana, kan? Ya jameun, kok gét akai. Hai roh gohlom. Ya. Watée dudoe barô deuh nyang brok-brok mandum. Watée dudoe. Nyan bék na pike tamita laén, laén pimbeh bak nyan di. Pike sagai. Nyoe roh gohlom ka nyoe, kan? Ha, pakon manusia tetap lagée droe. Lagée bawaan meunan akan teujadi. Meunyoe takalon dari jiôh, memang gét mandum jih, watée taputong keu hana gét. Tika meunan jih. Hai sabab roh gohlom jameun, nyoe gohlom manoe, nyoe gohlom sôk bajée lagak, nyan cit hana meurumpok ilée. Dudoe bupane na, rop ka lagée jeuet keu geurupoh nitek ka kreueh. Ada beurah-rah ya, dan peureumeun lé, pakon ka dudoe. Abui ka tuha, singa pih ka rayeuk, pat tak peureumeun that lom. Kan? Ya agam meunan, ya inong meunan. Meunyoe jameun abah, até meututoe mamèh keudeh. Ha, gèt keudeh. Watèe dudoe lah. Tadi ngopi. Kek puyueng-puyueng tu. Ka deuh asli, ka deuh akai asli, deuh dudoe jih ata asli. Nyang asli nyang keuh ata deuh dudoe nyan, ata awai polesan mandum. Boh watèe ka meusapat sabe-sabe, paék tak peugöt, tak peunampilan that umat. Ya? Teuh tapeugah haba lôn tuan, leumbah leumbot, meunyoe geutanyoe si akai gata. Kan tiep-tiep tiga bro ék, nyoe sabe-sabe pane ék. Empat tiep-tiep tiga ke nyoe gèt keudeh. Teuh ka sabe-sabe ka na gèt lé. Ka deuh ata asli ke. Nyan bèk na pike keu gob droe teuh meunan. Kira den peugah brok gob aju-aju deuh. Beutiga, kira kopi lagèe nyan si akai. Keudroe jih mantong, bèk na pike keu gob. Maka malam nyoe tabeuet bab akhlak. Pertama, kon untông di donya toh. Nyang keudua, asoe syurga nyan ureueng gèt akhlak. Nyang idéh, meunyoe idéh lam syurga keu ka, lupa gèt-gèt ureueng. Nyang agam paih, nyang inong paih. Dumpeue paih di lam syurga. Pakon? Nyang keu inan sapat ureueng gèt-gèt. Nyang brok-brok ka keudéh lam nuraka idéh. Meunyoe peureulèe bita ureueng gèt, geunpreh tamong syurga mantong. Nyang hinan meusapat ubena ureueng gèt meusapat keunan. Pakon? Ka neupeumeukléh lé Allah. Meunyoe hinoe lam donya nyoe, nyoe teungoh meusapat asoe syurga pih na, asoe nuraka pih na. Kan? Nyan nyang brok-brok akai asoe nuraka, pih meusapat inoe donya. Ya gèt-gèt pih meusapat. Le asoe nuraka ngon asoe syurga, kan tutong teuh. Kadang droe-droe teuh lagèe nyang akai teuh, naudzubillah. Maka malam nyoe, nyoe hana peugah panyang-panyang that. Pertama, teupeugah ubé paih watèe. Cuma nyang laén beufokus jak mita ileumèe peugöt akhlak. Ha. Yakin ilèe talôn peugah? Pun dan pikir ayat that, pikir tabarokon, lôn ingin bahagia, ingin nyoe, ingin jih, ingin hana seunang. Meunyoe akai brok. Akhlak hana gèt, hana seunang. Meukiban teuh akhlak seunang, asai ka neutu'oh gèt, pasti seunang. Meuhai tem lom seunang, gohlom gèt tanda. Hana gohlom bahagia, tanda akai hana gèt lom. Bèk peudaleh-daleh hana péng, brok akai lakoe, brok akai peurumoh, brok nyoe hana, brok droe teuh. Ha. Kiban beugèt akhlak. Gèt akhlak. Ha, nyoe neupeugah nyang singkat lé Imam Al-Ghazali. Nyoe gohlom peugah siap, siap peugèt akhlak kan? Siap kan? Harôh tapeugèt akhlak kan? Nyang bèk peugah-peugah hana ék enteuk. Ha, nyoe gèt akhlak dalam kehidupan. Peue neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Maknahu, idéh neupeugah lé Allah lé phon lam Al-Quran, "Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahili." Ya, lhèe boh sikap yang paling utama di dalam memperbaiki akhlak. Bersikaplah kamu pemaaf. Nan deungoe? Ha. Bersikaplah kamu pemaaf. Yang kedua, ajak kepada berbuat kebaikan. Jangan peduli kejahilan orang yang jahil. Ha, lhèe boh sagai. Hati yang pemaaf. Tanyoe keu sering disakiti lé gob. Ha, maafkan. Nah. Peumeu'ah aju, bék tapeusakét até keu gob. Sabab watée tapeusakét até teuh keu gob, até soe po nyang sakét? Até droe teuh. Ku sakét até ku keu jih. Soe sakét? Yang namanya sakit na mangat? Jangan sakit hati, maafkan. Tu syaitan peugah, bék ka deungoe nyan. Mangat that meunan. Terus habéh lah nyang geutanyoe. Meunyoe keuneuk tamong syurga, ingin udeb bahagia, milikilah hati yang peumaaf. Boh watée ka ipeusakét, han item sakét, na sakét? Hana kan? Tanyoe watée igliek lé gob hana gli, na jra teuh. Nyang jra ka ureuëng gli. Ya kan? Boh watée ikalon tanyoe hana gli, ya gliek lom. Ha. Maafkan. Maaf dari hati sehingga terlupakan. Siap ya? Siap. Pasti jaweueb, "Nyoe, nyoe ayah meunan," tapi até teuh mét-mét sabe. Ya. Sabe bumét-mét. Aneuk peutuwoe na teuingat lé lom. Ya. Jadi yak mita ileumé lom. Ileumé peugét yak beu mita lom, mita cara lom, latihan lom. Ha. Nyan hana mungken malam nyoe tabahas. Pokok jih lhée boh nyan. Ka, nyan nyang kedua, wa'mur bil urfi. Tanyoe ureuëng nyang selalu menggiring dan mengajak orang lain dalam hal yang baik-baik. Tugaih tanyoe pakat gob nyang baik, baik. Bék ajak gob bak keujahatan. Mulai dari berbicaralah yang baik-baik, bersikaplah yang baik-baik, ajak ureuëng laén untuk peubuet kebaikan. Jadi nyan kedua. Nyang keulhée, wa a'rid 'anil jahilin. Jangan peduli. Arti jih, jangan peduli hati. Jangan terlalu memikirkan sikap-sikap orang jahil yang menyakiti dia. Ha. Ureuëng jahil nyang ka ipeugah peue nyang roh, pokok jih han iteurimong, perasaan han iteurimong lé ulée teuh. Até ipeugah haba na, mumang teuh keudeh. Su'uem teuh. Tapi han geubi peduli. Manusia nyang jahil. Ladôm ureuëng kok ék geupeuduli. Leupah bacut haba gob nyan sabe-sabe geujak ingat. Ka gabi pun peuitek keudroe geuh. Itu boh itek-itek, adoh nyang ingat jih kan. Jak u blang-blang keudroe, teumeu keudroe geuh. Adoh peureumeun nyata jih. Jadi, watée lagée nyan, watée lagée nyan, pasti tanyoe menjadi manusia bahagia. Peue makna jih lhée boh peukara nyan? Kiban cara beuwujud ata nyan, neupeugah teuh Imam Al-Ghazali, peue neupeugah? Maknahu ta'fu amman zalamaka wa tu'ti man harramaka, ha, wa tasilu man qata'aka, wa tu'ridu amman jahila alaika, ha, wa tuhsinu ila man asa'a ilaika. Cara jih, nyoe cara sikap. Nyoe bék deungoe-deungoe mantong, tapeubuet. Nyoe lôn tanyong sigoe teuk, siap lé ka tapeubuet lagée peugah nyoe? Ék rugoe meunyoe lagée nyoe? Bék na deungoe teuisai syaitan nyoe peugah keu lagée nyoe. Ka deungoe, ha. Nyang kon tu retak-retak geutanyoe nyan. Nyang ka na jadeh aju, rugoe aju tapeubuet. Iron pasti na gunci, gunci lé syaitan. Isak saboh pikeran lam ulée, nyang ka deungoe, ka deungoe aju, tapi ata nyan kon tu retak-retak ka. Ha, keulimbok ka na jadeh lé tapeubuet. Nyo kan? Nyata syaitan that. Meunyoe ureuëng gét-gét jih lagée geutanyoe seumiké, lagée geutanyoe geuti. Ha, lagée geutanyoe siat kai, tapi karena hana geuseumiké meunan, kiban cara ya Allah ilôn beulagée nyan. Makna jih cara jih nyoe ci ingat beugét. Ha, gét akhlak. Maafkan orang yang menzalimimu. Nyang ka lheueh tapeugah bunoe. Nyang saboh. Kôb jai ureueng sakiti tanyoe, beuteun pih. Maafkan. Biarkan. Akan neugantoe lé Allah keu geutanyoe hal nyang leubeh deungon tapeumaáh. Meunyoe geutanyoe tapeumaáh keusalahan ureueng nyang zalimi geutanyoe, Allah juga akan neupeumaáh keusalahan tanyoe ngon Allah. Tanyoe pih le salah deungon Allah. Mangat neupeumaáh keusalahan tanyoe, maafkan ureueng nyang zalimi geutanyoe. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, "Wa tu'ti man harramaka." Nyang keudua, engkau memberi pada orang yang kikir padamu. Na ureueng sapeue hai bi geutanyoe, leupah keu ureueng. Tabi keu jih. Ha, seudeukah lillahi ta'ala, dia minta pahala bak Allah, beda. Hai pun taharap balasan bak ureueng kriet mah. Ya? Meunyoe ureueng bi keu geutanyoe nyan gampang tabi. Nyoe sikon ureueng kriet keu geutanyoe. Nyoe tabi hana taharap balasan bak manusia. Kikir atau jih peumurah hana harap balasan. Balasan tanyoe bak Allah itu yang lebih besar. Jadi tetap memberi kepada orang yang kikir padamu. Jeuet meunan. Nyoe ka siap lagèe nyang akai kan? Akai nyang kana keu meunan. Akai nyang kana bajih Nabi. Ya, ya lah tu, bajih leupah kriet keu Elinor. Ka bi ya. Ya kana meunan akai nyang kana. Ka jeuet boh keudeh malam nyoe. Ha, tinggai nyoe ka gèt mandum. Na tutoe-tutoe meunan, tikat-tikat meunan. Ilôn bi karena Allah nyoe kon persoalan manusia nyoe. Dan yue lé Allah, yue buat baik-baik nyoe lôn neupeuleumah bak Allah. Hana meurusan ngon manusia. Ikhlas karena Allah, nyang ka gèt akhlak tanyoe. Nyan nyang kedua. Hana payah panyang-panyang peugah, nan ka jeuet. Meunyoe ureueng batan nyan kuboh-kuboh babah teutap geusot keu. Kuboh-kuboh babah tapeugah haba. Nyang geusot, nyang geusot lom. Ha, nyang tanyoe padum na BO tapeugah ka gèt. Takeureuling tang ka gèt. Ya, ureueng gèt kan? Nyan nyang seulanjut jih. Nyang keulhèe. Padit tanyoe dua boh, ha? Nyang keulhèe, "Wa tasilu man qata'aka." Sambung silaturahmi ngon ureueng nyang peuputôh hubungan silaturahmi ngon tanyoe. Bèk tabalah keu ureueng nyang jak keu geutanyoe, bak geutanyoe mantong. Keu ureueng nyang baik ngon tanyoe mantong. Jih tapi ipeulikot tanyoe, hai peureumeun, teutap tanyoe beusikap baik. Hana meudaleh ngon brok jih. Tanyoe nyang peunteng peugöt droe teuh. Brok jih, brok jih, keupeue brok jih, tanyoe ka peugöt bèk jih brok, tanyoe pih brok. Nyan santeuk cit. Bèk jih geuasèe, tanyoe pih tapeuasèe-asèe droe teuh, tanyoe teutap ureueng. Ha? Hai na ureueng brok akai, geuasèe keu tanyoe, sakét até tanyoe. Nyan pih tanyoe bèk taikot-ikot geuasèe droe teuh. Nyang beugöt taju bak geuh nyan keudroe teuh, "In ahsantum ahsantum li anfusikum." Kalau kamu berbuat baik, berbuat baik untuk dirimu. Jadi hana masalah ngon brok ureueng laén, hana peureulèe balah-balah tanyoe. Jih na geubalah lé Allah, ureueng brok geubalah lé Allah, nyang ngon nyan mantong ka seb singoh. Keupeue tabalah lé tanyoe hai teuh mantong. Ha, jadi wa tasila man qata'aka. Ha. Nyang bèk tanyoe meunoe ureueng peubuet brok keu geutanyoe, geutanyoe berpikir berbuat jahat tabalah. Tapeuseulamat droe geuyue. Ha, untuk hindari dari sakiti geuyue, tetapi jangan menyakiti. Bèk até ikab geutanyoe lé asèe, até ikab asèe lé geutanyoe. Tapi sampai bahu. Ira na meunan. Teuroh ni lé asèe nak roh jih. Hi, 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 nak ka keuneuk dak inan, nak neujak lé nak roh asèe. Lé na, anjing menggonggong, kafilah tetap idroh-idroh keudeh bèk sakét até, ka sakét, sakét até ku asèe, ya geudroh droe. Keu asèe sakét até teuh. Jih di ka asèe. Asèe geutanyoe bèk lagèe asèe ka jeuet. Wa tu'ridu, padit ka. Ubé tapeugah malam nyoe mantong beujeuet insya Allah dan beuikhlas karena Allah, kôb jai pahala. Wa tu'ridu amman jahila alaika. Dan engkau tidak peduli, jangan peduli orang yang berbuat jahil di atasmu. Bèk tapeumasalah. Manusia até bersikap leupah meumasalah. Meumasalah pikeran geutanyoe, meumasalah até tanyoe, mengganggu perasaan geutanyoe. Tetapi meunyoe geutanyoe gét akhlak, kon meunan sikap, hana tapeumasalah, ya. Hana tacok keu hati. Yang penting menjaga diri, jangan seperti itu. Watée takalon gob jisakiti geutanyoe, langsung tapike keudroe, "Ya Allah, lôn bék sampai roh lagée nyan ateueh gob." Watée gob dikheun keu geutanyoe, dilukai perasaan tanyoe, langsung berpikir untuk diri sendiri, "Semoga lôn bék lagée nyan terhadap ureuëng laén." Bék tapeduli keu brok laén, tapeduli keu brok droe teuh. Ka. Nyoe nyang paleng brat lom. Padit sayoe, padit boh ka? Pané lé. Nyoe lé. Phon peumeu'ah ureuëng zalimi tanyoe. Nyang keudua, tabri keu ureuëng nyang kriet keu geuta. Nyang keulhée, tasambong silaturahmi keu ureuëng nyang beuputôh ngon geutanyoe. Nyang barô kheun gét akhlak, hana meunan hana gét, peugah-peugah gét droe. Ha, padit ka? Lhée, nyang keupeuet, bék peduli sikap dan perilaku orang bodoh, ureuëng jahil terhadap geuta. Ayo, padit ka? Peuet. Nanti kalian peugah dua. Ka gadoh. Dia tapeugah peuet padit dua, peugah. Dua teuk ho, anak. Lagi hana tapeugah pih. Hidup dua, leueh dua. Peuet. Yang kelima, "Wa tuhsinu ila man asaa ilaika." Engkau berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat terhadapmu. Ha. Tapeubuet gét keu ureuëng nyang peubuet brok keu tanyoe. Neutem? Ha? Ya. Peue ya teuh? Hai, meunyoe tapeubuet gét na ureuëng pungo teurimong. Na ureuëng pungo, bri geng ban tajok péng langsong rab-rab puléh pungo. Gét ju akai ju. Ada buet gét. Berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat terhadapmu. Meunyoe tanpa akhlak yang baik, manusia super han mungkin sanggup lakukan nyan. Pasti manusia nyang ék peubuet gét keu ureuëng nyang peubuet brok watée, itu manusia yang super baik, ya. Na gét ureuëng meunan? Sidroe meuseu neukalon ureuëng laén. Na sidroe ureuëng, keu ureuëng-ureuëng peubuet brok keu geuh nyan, geupeubuet gét ureuëng nyan. Diilanya, maken diilanya, maken geubantu ureuëng nyan. Nyan watée neukalon ureuëng nyan, na gét, na gét akai, na galak na keu ureuëng nyan. Angkeuh droe na ju meunan. Droe na ju meunan. Nanti bah droe na ju tapeugah udah keupeue galak teuh keu gob. Ceh, nyang gét gob. Kan beugét droe na ju meunan. Jeuet. Setuju? Hana galak keu syeuruga? Angkeuh ngon nyan tamong syeuruga. Nyoe dah bersikap karena Allah. Jadi tanikmati ya jua tanya. Tiba. Jeuet meunan, nyan hana rugoe. Meunyoe singoh mu akek lagée nyoe, mubah akai lagée tapeugah nyoe, beutôi-beutôi lôn malam nyoe jak keunoe hana rugoe, ku beuruntung. Ha, droeneuh pih hana rugoe jak keunoe. Jadi, hai, jadi kalau lé ureuëng, kok gak kakai ni? Pane nak bala buet malam nyan. Lé buet malam nyan, apa bala malam minggu malam nyan, lé buet kagak ka, alhamdulillah. Apakah hitim nyang meungkon meunoe? Roh ka teulat bacut. Harap meuninggai, tiba roh gak akai. Hai jeuet ri ketimbang sampai meuninggai brok akai. Kan? Beutôi nyang lôn peugah. Ha. Rasulullah berjuang ngutus rasul untuk hal-hal yang lagée nyoe hana gét. Dan berakibat pahala yang cukup raya. Geupeugah pahala gét akhlak bisa membayar dosa-dosa lain. Tapi dosa brok akhlak hai dibayeue lé ibadah. Peubuetlah karena Allah. Maka watée na ureuëng nyang klik keu geutanyoe, cok keuseumpatan. Ha. Ureuëng peubuet brok keu geutanyoe, Cok keuseumpatan untung, puh, langsong taberbuat baik. Pakon? Nyoe nyang neuyue lé Rasulullah dan nyoe nyang neuyue lé Allah. Lôn peubuet nyoe, lôn peuleumah bak Allah sebagai investasi amal akhirat, ibadat nyang cukup rayeuk. Ha, na reugoe? Han laba teumeunan. Laba kan? Pasti brat-brat tu. Bah brat keudeh peubuet. Bèk taikuti perasaan. Perasaan tanyoe si akai brok si kana. Ikuti ilmu dan pertimbangan. Pertimbangan ilmu. Nyan donya-donya gét. Kehidupan donya nyan ureueng peubuet brok nyan, kecuali ureueng pungo, pasti menyesal peubuet brok teuh tanyoe, kan? Ureueng peubuet brok tanyoe, tata-e kamoe punggéh hoda lam lueng. Balih di lanya geutanyoe. Dia kata, "Oh, kamoe punggéh honda lam lueng." Nyan kiban sikap? Kiban? Akai nyang kana kiban? Nyan cok. Raja udah tegut. Nyan cok, jrah keuh. Keumah keuhan. Kaya ya akai kana. Kaya? Nyan pat nomor noe akai nyan. Sapeurunoe. Alah, jeuet keurau wai. Dendam. Tantang trok sang watèe ta-eu hi meunan sang trok uroe akhirat dendam geutanyoe. Nyan seandai jih tamong lam syeuruga singoh. Na ureueng tamong lam nuraka, lawan inoe donya kan. Nyan geujinguk keudeh lam nuraka. Nyan cok geuh. Ka sayang geuh. Sidub brok akai. Nyang gét kiban? Ta-eu jikareuet lam lueng. Padahai baleueh di lanya geutanyoe, tacok tapeuteungoh tamé rumoh sakét di. Pat sakét neuh, kiban pat teuh. Ya kira-kira kiban ureueng meunan. Kan teulah peubuet brok geuh deh. Oh, ku jih nyang cok lôn hana mupu, ku ilanya jih, ku geuh kai. Nyang meunan, nyan dudoe pasti jih akan beurubah baik keu geutanyoe. Nyang meunan, pasti meunan lah. Pakon? Deungon keubaikan membuat orang tersentuh hatinya. Maka geukheun, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Berbuat baiklah kepada manusia, kamu bisa perbudakkan hatinya. Jeuet keu lamiet jih. Ha. Keunoe peue kheun, sentuh hatinya, dia akan jadi milikmu. Arti jih takuasai dengan peue? Berbuat baik. Boh meunyoe lagèe nyan akai. Han seunang ureueng laén keu geutanyoe. Meunyoe peurumoh lagèe nyan akai, sumber kebahagiaan bagi suami. Meunyoe suami lagèe nyan akai, sumber kebahagiaan bagi istri. Geujak peugah, "Khairu mata'id dunya mar'atun salihah." Sigét-gét mata benda dunia adalah perempuan yang saleh. Adak kheun saleh geuakhlak. Kon jeuet meuratéb akai brok. Meuratéb-meuratéb tarekat macam dum akai leupah brok. Ha? Ha, hari tu jeuet muwoe pi rumoh ureueng agam tu. Tak ya. Hai meunan si ureueng agam. Meunyoe brok akai ureueng agam, akai ureueng ka meunan cit. Kan susah na cit kan? Ka. Maka, padub boh ka taseungoh tapeugah? Ha. Nyoe beuet kaya beuet deungoe-deungoe nyang nonton-nonton nyoe, tabeuet ju biet-biet. Ha. Nyan meunyoe ék padub boh nyoe limong boh kan? Taulang tiga teuk peue? Ha, uroe nyoe malam nyoe ju beuniat. Ke depan lôn bersikap karena Allah. Menjadi akhlak yang neubalah pahala lé Allah. Pertama, siap bersikap maafkan orang yang menzalimi. Ha, yang kedua apa? Yang kedua, memberi kepada orang yang kikir terhadap tanyoe. Ha, yang keulhèe, Sambung silaturahmi ngon ureuëng nyang putôh silaturahmi ngon geutanyoe. Padit ka? Keupeuet, jangan ambil pusing, bék peduli kepada kejahilan orang-orang yang jahil, yang menjahili tanyoe. Bék peduli, bék boh lam pikeran. Pikeran tanyoe, utak tanyoe nyan lagée tong, bék taboh-boh broh dalam. Taboh nyang gét-gét mantong. Nyoe taboh broh dalam nyan dak beutong bagah brok isi. Pakon broh sabe-sabe dalam. Ha, tapi taboh meuh, taboh barang gét-gét, han brok. Ci boh bak tayang brok-brok. Meunan lah, gadoh sakét até keu gob, gadoh tapike keu brok gob. Nyan na piju rot-rot deungon tuleueng kulét gara-gara nyan. Ha, tuha-tuha teubagah, jawai-jawai teubagah. Puhan teuma brok sabe-sabe lam ulée tapasoe. Cok brok pih na u luwa, pasoe gét-gét mantong, sayang keu ulée nyan bacut. Ha, bék tapasoe brok. Jeuet meunan. Ha. Padit ka? Peuet. Kemudian berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat terhadap kita. Hal yang paling berat baru sanggup dilakukan lé hal nyang lagée nyan lé ureuëng nyang gét akhlak. Ha, meunyoe ureuëng peubuet brok keu geutanyoe tabalah, nyan beurangkasoe akai meunan. Tapi meusoe-soe, dia selalu berbuat baik walau orang yang berbuat jahat terhadapnya. Neuboh nilai lé Allah. Pahala gét akhlak nyoe membuat geuhon timbangan kebaikan, terbayar dosa-dosa yang lain. Tapi seubalik jih, meunyoe brok akhlak, nyan adak le ibadat laén, teutap jeuet keu asoe neuraka. Karena geuhon that dosa brok akhlak nyoe singoh bak timbangan di akhirat. Ha. Maka tarekat sikap hari-hari geutanyoe di dalam pergaulan menjadi investasi dan amal akhirat. Pahit tetapi manis ujungnya, selamat ujung jih. Malah, meunyoe neutem beuet neupeubuet, meunyoe na lam kawan, lheueh neubeuet nyoe, langsung serius neubersikap lagée nyoe, nyan mungken akan teuingat keu ayah. Pakon teuingat? Karena merasa beruntung, pasti akan kheun, pakon han jameun kon lagée nyoe. Seandai jih lagée nyoe jameun kon, kok bahagia udeb lôn. Kok tuboh watée nyang ka na dum, kok rugoe jameun. Pajan? Watée ka neupeubuet. Maka, coba lakukan serius ata nyan lillahi ta'ala. Lihat apa yang akan terjadi. Peue yang akan terjadi? Salah satunya, pasti menyesal terlambat memulai. Tetapi meunyoe hantom pernah neubersikap lagée nyoe, nyang na deuh beuban sabe. Hase nyan, tak tanyoe kan hana mungken nyan, kan keu tanyoe nyan. Nyang keu ureuëng gét-gét, meuteungku jih pih nyang ka gak beuet leubeh empat droe kusi. Nyang keu meunan-meunan alasan gadoh tak lôh-lôh gob. Ha. Bék meunan cara. Kok, oh, teungku jih nyang geubeuet kon cit meunan. Keupeue keu ureuëng laén? Dia ureuëng laén tamong neuraka, dia tamong sinan singoh, teungku jih tamong neuraka, ilôn pat tamong, hai pat tamong lam syeuruga. Padahai na meunan. Kan teutap itu yo. Yang penting keudroe teuh, ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab.